Folketingimut ilaasortatut tunuartitaasup Nick Nielsenip tunuartitaanini paasisinnaanngilaa. Tamannalu pillugu KNR-imut kiisami oqaaseqarpoq. Nammineerlunga uanga taanna paasisinnaanngilara. Inuugujoq, naalakkersuinikkut pissutsit pillugit Qanorooq ullumikkut sammisaqangaatsiarfiussaaq, isiginnaarluarisi. Folketingimi ilaasortaajunnaarsinneqartup Nick Nielsenip tunuartitaanini paasisinnaanngilaa. Tunuartitaanerali Pituffimmut sulianut tunngatillugu oqaluttarfimmit kukkusumik oqaaseqarsimaneraraaneranik taassumalu kinguneranik naalakkersuisunut utoqqatserumasimannginneranik aallaaveqartoq paasinarsivoq. Nå, uanga Siumukkormiuuvunga. Ila, Folketingimi sinniisuusimasup tunuartitaanini tupaallaatigaa. Nammineerlunga uanga taanna paasisinnaanngilara. Naalakkersuisummi Folketingimilu ilaasortaasimasup akornanni silaannaq nillerluinnarpoq. Isumaqarpunga suleqatigiinneq ajorluinnartumik ingerlasimasoq. Nickillu akornatsinni suleqatigiissinnaannginneq taanna pineqanngilaq, kisianni uani tatigeqatigiissinnaaneq taanna pineqarpoq tassani. Pituffimmi suliaq pillugu Folketingimi oqalugiarnermini qallunaatut oqaatsit ukua oqaatigai: Jeg er ret sikker på, at det har været tæt samarbejde. Kalaallisuunngorlugu. Ilimagalugu, ilimagilluinnarlugu suleqatigiinnerit ingerlasimasut. Oqarnikuunngisaannarpunga aalajangersimasumik kalaallit qallunaat naalakkersuisui suleqatigiissimasut. Taakkualu oqaatigisani pillugit Folketingip oqaluttarfiani kukkuneqarnerarlugu naalakkersuisunit naqqiissuteqaqquneqarpoq. Naqqiissuteqarnissara takusinnaasimanngilara, imatut oqariartortussaassagama kalaallit naalakkersuisui taavalu qallunaat naalakkersuisui suleqatigiissimanngillat. Naak ippassaq Qanoruumut Siumut allattaanit oqaatigineqaraluartoq, Nick Nielsen kinguneqanngitsumik aggersarneqartarsimagaluartoq, Nick Nielsenip oqariartuut ilisarisinnaannginnerarpaa. Namminerli naqqiuteqarnissaq pillugu ataatsimeeqateqarumagami itigarsimavoq. Ataatsimeeqatiginiaraluarakku Nuummi ataatsimeeqatigerusunngilaanga kamaakkamigooq. Suleqatigiissinnaannginneq tassaniippoq. Tatigeqatigiissinnaanermut apeqqut Folketingimi ilaasortaasutut tunuartitaasup paasisinnaannginnerarpaa, taamaattorli eqqoriaavoq. Immaqa ilimanarsinnaavoq, assersuutigalugu, naalakkersuisuugallaratta tunuarnerput toqqammaviusinnaanera, imatut eqqarsaateqanngilaq qinigassanngorteqqissallugu. Naalakkersuisut taamatullu Siumup siulittaasua Kim Kielsen. Nick Nielsenip soraarsitaaneranut pissutsit immaqa arlaqarsinnaapput. Tassani uani ilanngutassiami tusarparput. Kisianni sooruna tunuartinneqartoq? Massakkut Nick soorunami saqqummerpoq, tassani naalakkersuisut siulittaasuaninngaanniit imatut peqquneqarami naqqiussumik tassa kissaateqarsimavoq, oqanngilanga utoqqatsissasoq, naqqiussumik piumavunga uani naalakkersuisut sianigisaqarsimannginnami tassani suliamut tunngatillugu Pituffimmut tunngasoq. Tamakku assigiinngitsut naqqiussitit arlaleriarluni tassani saaffigisimagaluarpara piumallugulu ulloq taannarpiaq arlaleriarlugu. Soorunami uuminarpoq tassani taanna pissarsiariniarlugu. Taavalu aamma uumitsaappara taakkua pappilissat tunniukkumanngimmassuk naqqiussut. Tassami, sunarpiaq tassani naqqiussutigineqartussaagaluarpa? Ila uani ersarissumik oqariartuutigamik marloriarluni unaannaanngilaq Søren Espersenimut tunngatillugu. Aamma naalakkersuisuusimasoq alla tappavani Danmarkimiittoq taassuma oqariartuutai toqqavillugu assigiinngitsunik oqariartuuteqarpoq. Nå, tassani naalakkersuisut qanimut suleqataasimammata soorunami taava taarseeqqussummik piumasaqaateqarsinnaanngillat. Tamakku assigiinngitsut oqariartuutit soorunami nalilersorneqartariaqaramik. Kisianni tassa uani ilanngutassiami Nick Nielsen nammineerluni oqarpoq, oqarsimanani suleqatigiissimanngitsut imaluunniit naalakkersuisut ilimagalugu. Kisianni arlaleriarluni tassani naatsorsuutigeqqissaarpara qanimut suleqatigiittoqarsimasut. Marloriarluni taamatut oqariartuuteqarpoq. Taava soorunami nammineq naalakkersuisut inissisimanikuulluni aamma nalunngilaa naalakkersuisut qanimut ilisimatinneqarnikuunngitsut. Tassa imaappa, taanna ilimaginninnermik oqaaseq. Tassa taamatut Nickip akisunaarpaa. Uani ilimaginninneq taannaannaanngilaq, assigiinngitsunik tunngatillugu oqariartuuteqaqattaartarsimavugut, aamma oqallinneq taanna Nickilu Nipitilaartumik oqassimavugut Siumup ataatsimiittarfiani taannarpiaq pillugu naqqiissummillu ullumimut tikillugu pissarsinikuunanga. Taannalu taamatut piumasaqaateqarneq naalakkersuisooqatigiit akornanni apuussassaq, takutitassaq, taannalu pinngitsoorpoq. Avammullu taannalu nalunaarutigaat taassuma tunoqqutaarluta. Taanna uggornarpoq. Naqqiuteqarnissaq paaserusullugu, erseqqissumik paaserusullugu ataatsimeeqatigeerusussimagaluarpaat. Kisianni illit naapikkumasimanngilat oqarluni kamaakkakkugoq. Ila, tassa ersarissumik oqariartuutigissavarput soorunami kamaappara tassani naqqiissummik piumasaqarluni taanna neeqqutaralu oqaluunneq ingerlatsissaassavarput tassanerpiaq. Ataatsimeeqatigiumagaluarmatimmi, sooq ataatsimeeqatigiumanngiliuk taava? Naqqiissut oqaluuserisassarput taanna tiimitillugu tassa taannarpiaruna eqqartugassaq taava tassanngaannaq alloriarteqassaaq. Imaanngilaq tunoqqutaarluta sunut tamanut tusagassiortunullu allanut ingerlatissagaat. Taamatut politikkerteqarsinnaanngilaq partiini akornatsinni taanna saqitsaanneq pisinnaaqqaaq, taanna akuersaarsinnaaqqaaq ilaana kisianni tunoqqutaarluta tusagassiortunullu avammut siammarterilluni taanna peqqinnanngilaq. Taannalu aamma kinguneqartittariaqassaaq. Naalakkersuisut taamatullu Siumup siulittaasua Nick Nielsen. Utoqqatserpunga Kim Kielsen assigiinngitsut. Qujanaq periarfissaqarfigatsigut. A/S Inissiatileqatigiiffik Inimi pisortaaneq Juukku Mølgaard ullumikkumiit atorfimminit soraarpoq. Tassungalu tunngatillugu siulersuisut pisortaajunnaartorlu isumaqatigiissuteqarsimasut Inissiatileqatigiiffimmiit nalunaarutigineqarpoq. Soraarnermulli suna tunngaviunersoq nalunaarummi erseqqissaatigineqanngilaq. A/S Inissiatileqatigiiffik Inimi aningaasaqarnermut pisortaq Brian Pedersen pisortaanerugallartussatut siulersuisuniit toqqarneqartoq siulittaasoq Jette Larsen tusagassiorfinni nalunaaruteqarpoq. Royal Greenland oqaluttuarisaanermi aatsaat taama angusarissaartigilerpoq. Ukiumi naatsorsuiffiusumi 2013, 2014-milu akileraarutit ilanngaatigereerlugit 136 millioner koruunit sinneqartoorutigineqarput. Taakkunanngalu piginnittunut tassa Namminersorlutik Oqartussanut 34 millioner koruunit tunniunneqarlutik. Ukiuni kingullerni 20-ni nunaqarfinni najugallit imminut toqunnissaminnik eqqarsaateqartut kitaani amerliartuinnavipput. Nunatta sinnerani ikileriarsimasut. Taamaakkaluartoq ukioq kingulleq Qaqortumi imminut toquttuni tallimaasuni sisamat nunaqarfinninngaanneersuupput. Nunaqarfimmiut imminut toquttartut amerlinerat nunaqarfimmiuusimasumit paasilluarneqarpoq. Kujataani imminut toquttarneq ajornartorsiutaavoq annertooq. Kommune Kujallermi tamaat isigalugu ajornartorsiutaasorujussuuvoq. 2014-imi Qaqortumi imminut toquttut tallimaapput. Taakkunanilu sisamat nunaqarfinniit Qaqortumut nuuttuullutik. Nalunngilarput soorlu arlaatigut nunaqarfinninngaanniit maanga immaqa illoqarfinni anginerusunut tikikkaangani, ilai soorunami tamarmiinngitsut kisianni ilai arlaatigut immaqa artorsarsinnaapput. Immaqa inissaaleqineq, suliffissaaleqineq, immaqa arlaatigut suliffissarsiortaraluarlutik iluatsinnik ajorlutik. Taava iluamik immaqa inuiaqatigiinni akuunngitsoorlutik. Taava allatut ajornartumik aamma inuunertut kipitittarpaat. Misissuinerit takutippaat ukiuni kingullerni 20-ni nunaqarfinni nunatta kitaani najugallit imminut toqunnissaminnut eqqarsaateqartut malunnaatilimmik amerlerujussuarsimasut. Tamannalu nunaqarfimmi najugaqarsimasumik pingasoriarlunilu imminut toqoriarsimasumik ilisarineqarpoq. Nunaqarfinni psykologeqanngilaq ataasinnguamilluunniit inuit tamarmik imminnut nalunngillat. Orneriaannagaqanngilagut. Massakkut assersuutigiinnarlugu ukiut attumiippunga. Saaffiginninniaruma aatsaat illoqarfimmut peqqinnissaqarfiup telefonianut illoqarfimmut sianeqqaarlunga. Ila taama ajornartigivoq. Qaqortumi pinaveersaartitsinermut sullissisut pinaveersaartitsinissaq anguniarlugu nunaqarfinnut angalasalissapput. Uani 2015-imi planlæggernikuuvugut nunaqarfiit taakku, soorlu uanga Qaqortoq nunaqarfiit pingasuupput. Taava ukiut marloriarlutik tikittarnissaat taakku eqqarsaatersuutaapput. Siorna iluatsinngitsoornikuupput tikinnissaannut, taakku suleqatiginiarnerput iluatsinngitsoornikuummat. Qulaarpaa imminut toquttarnermik sammisaqarluni oqalliffiusussaq tassuugu nalunaaqutaq 19.30 arfineq-pingasoqeqqaniit aallartissaaq. Eqqaasitsissutigissavarput imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut attavimmut 146-mut unnuk nalunaaqutaq arfineq-marlunniit nalunaaqutaq qulingiluap tungaanut sianersinnaammata. Unnummulli attavik immikkut ittumik qulit tungaanut attavigineqarsinnaavoq. Nunaqarfinniinnaallassaagut. Inersimasut meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerluaasimanertik pillugu nanertuuteqartut ikiorniarlugit angalaqatigiit illoqarfinnut qanimut ornigullutik katsorsaallutik angalaleruttorput. Nunaqarfiilli aamma tikinneqarnissaat massakkut oqaassutigineqalerpoq. Nunatsinni nunaqarfiit 62-iusut pinagit illoqarfinni katsorsaasoqaleruttorpoq. Nunaqarfinnilumi aamma pisariaqartitsisoqarpoq. Pisariaqartitsisarpunga oqaloqateqarnissamut ilaat. Grete Olsen meeraalluni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarnikuuvoq, tamannalu pillugu katsorsartinnissani pisariaqartillugu misigivoq. Nunaqarfimmiilluni aamma matoqqanartoortarami saaffissaaleqinartarlutik. Taamaammallu tarnip pissusaanik immikkut ilinniagallit nunaqarfinni katsorsaajartornissaat pisariaqartoq Grete Olsen isumaqarpoq. Kangerluppassuit minerarpai. Qaasuitsup Kommune 32 soorlu assersuutigiinnarlugu maani allat aamma illoqarfiippassuit nunaqarfittaqartut. Pisariaqartitsissussat amerlasoorujussuugaluarput. Minitaallutalu taanna uanga imaattoq minitaasutut misigisimavara. Massakkut psykologit taamatut angalallutik ingerlasartut arfiniliupput. Angalaqatigiittartut manna tikillugu Uummannaq, Aasiaat, Paamiut, Maniitsoq, Sisimiut kiisalu Qaqortoq katsorsaajartorfigisimavaat. Pilersaarutaavorlu ukiut sisamat ingerlanerini nunatsinniit illoqarfiit tamakkerlugit suliniuteqarfigineqarumaartut. Nunaqarfiilli aamma eqqaamaqquneqarput. Kisimiinnginnama aamma silarsuarmi aamma taamaattuussallunga inuppassuaqassamut nunaqarfinni ikiortissaaleqisut. Nunatsinni 7500-ungajaat nunaqarfinni najugaqarput. Taakkunanilu inersimasut arlaqartut meeraanermini kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut katsorsarneqarnissaminnut pisariaqartitsisut arlaqassasut Grete Olsenip qularinngilaa. Pisariaqartitsissussat amerlasoorujussuugaluarput. Ilaqutariinnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Una arnaq uani ilanngutassiami takusarput nunaqarfimmiuvoq. Kisianni illoqarfimmiusulli periarfissaqanngilaq taamatut katsorsarneqarsinnaanissaminut. Tamanna pissusissamisoorpa? Tassa soorunami paasinarpoq aamma taamatut kissaateqartoq. Tassa illoqarfiit ilaanni misilipparput nunaqarfimminngaanniit aamma tikisitsisarluta taamatut aaqqissuilluta. Kisianni tassa imaannaanngitsorujussuuvoq aamma qanoq, najugaq qimallugu illoqarfimmut kartarluni qaammammut ataasiarluni taamaattumik imaannaasimanngilaq aamma nalersoqqi tassa ilagisimavaat. Summiuna isaasalerlugu nunaqarfimmiut tunulliunneqartut? Tassa uani angalaqatigiit psykologit holdit pingasuupput. Taava tassa salliutisimavarput illoqarfiit taakkua salliutinniarlugit. Aamma una suleriaaseq eqimattakkaarluni terapeuterneq. Tassani aamma pingaaruteqarami imminut qanigisariissannginneq ila. Nunaqarfinni, najugaqarfinni mikisuni soorunami takorloorneqarsinnaavoq. Tamanna ajornangaatsiassasoq. Tassanilu periuseq inuk ataasiakkaarlugu oqaloqatigiinnermi taanna aallaaviusariaqassalluni. Pingaartumik ukunani illoqarfinni, imaluunniit nunaqarfinni inukitsunik, soorlu 100 ataallugit inoqartunik tassani gruppeliorneq, qimattanik suleqatigiinneq piviusunngornissaa ilimanarpallaanngilaq. Kisianni tassa nunaqarfimmiut illoqarfimmiunut inoqqortunerusunut sanilliullugit imminut ilisarisimanerugamik qanoq artorsaateqarnerusassapput. Taakkua pisariaqartitsinnginnerunerlutik taamatut orninneqarnissaminnik. Taamatut oqartoqarluarsinnaavoq kisianni una taava periuseq. Ukua massakkut marlakkaarlutik psykologit angalaneranni taanna periusiussanngilaq taava allatut aaqqiisariaqassaagut immaqa ataasiakkaarluni oqaloqatigiinnittarneq. Immaqaluunniit allatut periuseq atorlugit aamma. Tamakkua soorunami periutsit nalersorneqartarput aamma ukua akuttugaluartumik angalaqatigiit naapittarput. Tassa upernaaq naapeqqittussaassapput tassani aamma nalilersugarsarisussaassavaat taava qanoq neqeroorutigut ingerlateqqissinnaavagut. Massakkut ukiup affamut tulliuttumut periusissatik aalajangersaatereernikuuaat. Ilaqutariinnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Umiarsuup takornariartaatip Costa Concordiap naalagaa Francisco Schettino umiarsuup kivinerata kingorna pisuutitaalluni ukiuni 16-ini parnaarussassanngorlugu eqqartuunneqarpoq. Umiarsuup 4229-nik issisimasoqarluni qeqertap Gigliop eqqaani siornaak 2012-imi januaarimi ikkarlinnerata kingorna kinguneratigut 32 ajunaarput. Taama pisoqarpoq umiarsuarmi Naalakkap aqqutissartik uniorlugu ikkannersakkut ingerlaarnerani. Umiarsuup kingunerani issisimasut 100 ilikkaat suli umiarsuarmiittut Naalakkap Schettinop umiarsuaq qimappaa. Schettino akisussaaffimminik qimarratiginnittutut ukiuni 26-ni parnaarussassanngorlugu unnerluussisussaatitaasuniit unnerluutigineqaraluarpoq. Maannali tassa ukiuni 16-ini parnaarussassanngorlugu eqqartuunneqarluni. L'aggravante di cui all'articolo 1100. Kinamiut ukiortaarsiorlutik illoqarfimmi Miansumi festivalerneranni bandatut ilusilersukkat ukua 1460 takussaapput. Nannut taakkua alutornarlutillu inequnaraluartut nungutaanissaminnut ulorianartorsiorput. Tamannalu ersersinniarlugu ukiortaarsiornermut ilusilersukkat alutorineqaqisut marsip 15-iata tungaanut takutitassiarineqarput. 2015年春节呢，我们选的是 1460只的熊猫。 Pandat 1460 2015-imut isernitsinni takutissallugit aalajangerpugut. Kisitsisimmi taakku nunarsuarmi pandat amerlaqatigivaat. Uanilu kisitsinitsinni nungukkiartorneri nunarsuarmioqatitsinnit eqqumaffigineqarnerulernissaat illersorneqarnerulernissaallu siunertaraarput. 广大我们全人类。 KNR-ip raatiup pisiani Voice of Greenland inuusuttunut saaffiginninnerusoq unnuaru unnuap qeqqanut qamittussanngorpaa. Tamanna pivoq KNR-ip raatiu Voice of Greenland FM-ikkut nunarput tamaat aallakaatitsisinnaanngikkallarnerata kingunerisaanik. KNR nunarput tamakkerlugu raatiukkut aallakaatitsisinnaanermut akuersissummit pissarsisimagaluarpoq. Nunarpulli tamakkerlugu nassitsissutit suli ikkussuunneqanngimmata taamaallaat Nuummi aallakaatitsisinnaasimavoq. Tamatuma saniatigut nittartakkakkut raatiu naalaarneqarsinnaavoq. KNR-ili nunarput tamaat sullittussaammagu Nuuk kisiat aallakaatitsivigisinnaanngikkaa Namminersornerullutik Oqartussat nalunaarput. Akuersissutit arlallit suli inissisimanngillat, millioni affaata atunnginnerani tamanna eqqarsaatigineqarsimannginnami. Jamen, som sagt igen, pengene er givet fornuftigt ud. Det er en god forretning, vi har. Oqareernittut aningaasat atorluarneqarput. Suliffeqarfik ingerlalluartoq pisiaraarput. Akuersissutit eqqarsaatigalugit maanna pisiagut pigaagut. Aallakaatitseriaaseq DVB-T atorlugu TV-kkoorsinnaalerutta raatiukkullu FM-ikkut taava nassitsisinnaalissaagut. Akuersissutinik aatsaat maanna qinnuteqarneq kingusippallaanngila? Det kan man måske sige, Immaqa taama oqartoqarsinnaavoq. Ingasappoq kingumut qiviaraanni. Allatut periuseqarsimasinnaagaluarpugut. Maannali killiffik taamaappoq, akuersissutillu qinnutigaagut. Nunatsinni politikkikkut pissutsit ulluni makkunani imaannaanngillat. Taakkunanngali immaqa eqqissisimanerulaat Inatsisartut ataatsimiittarfiani ullumi ataatsimiillutik aallartipput. Inuusuttut Inatsisartui ataatsimiillutik aallartittussanngoramik politikeriaqqat ilaat ullumi naapippagut. Ulluni makkunani politikkikkut pisut imaannaanngillat. Inatsisartoqarfilli ulluni tulliuttuni inunnik allarluinnarnik inoqassaaq. Inuusuttut uku 18-it 24-llu akornanni ukiullit Inatsisartut qanoq suleriaaseqarnerat tipisiortussanngorpaat. Inuusuttut Inatsisartui 35-usut sineriammit tamanit aggerfeqartut ullumikkut ataatsimeergaalersut naapeqqammerput. Naapeqqaartullu oqaluuserisassaqarpallaarpasinngillat. Abraham Madsen Illoqqortormiuunersup Inatsisartut ataatsimiittarfiat aatsaat iserpaa. Oqaluttarfillu oqaasissaaleqinalaarsinnaavoq. Aluu? Kalaallit Nunaanni oqaluttarfiit pingaarnersaat oqaluuserisanik pingaarutilippassuarnik aalajangiiffiusartoq nikorfaffigalugu immikkut misigiffiuvoq. Eqqumiilaaq, eqqarsarnikuunngikkaluarama tamakkuninnga arlaannik soorlu ilaassalluni. Inatsisartut ataatsimiittarfiani issiavigisassaq ingiffigineqarpoq. Issiavissannut ingipputit? Ja. Qanoq ippa? Qiamminaq. Fjernsynikkunnaq takusarnikuullugu. Angineqarneq assorujussuaq. Peqataasussap Sisimiuneersup inuusuttunik allanik oqallisaqateqarnissani qilanaaraa. Tassami. Soorlu klassitsinni uani pitoortaasarama maannakkut taava neriuppunga iluamik oqallilluaqatissanik peersallugu. Ukioq manna inuusuttut Inatsisartuisa ataatsimiinneranni inuusuttut suliffissaaleqisarnerat oqallisigineqassaaq. Emiliallu oqaluuserisassaq pissanganartippaa. Suliffissaaleqinerup iluatsigu, iluatungaani suut. Tassami suut ajornartorsiutit qaqitassaapput, qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaappat. Inuusuttut Inatsisartui 2003-mili ukioq allortarlugu ataatsimiisinneqartalerput. Inuusuttullu ingerlaqqiffiusuni ilinniartut tamat oqartussaaqataanerannik misilittagaqalernissaat anguniarneqartarpoq. Ukulu ataatsimeergaalersut pissangasut qilanaartullu maanna ilisaritillutik naapeqqaartussanngorput. Tamannalu Inatsisartut pisarnerattuut ataatsimiinnermi matoqqasumi pissaaq. Pissanganat. Inuusuttut Inatsisartui sapaatiuppat Inatsisartut ataatsimiittarfiani tamanut ammasumik nalunaaquttap akunnerini marlunni ingerlaannartumik oqallinnermik naggasiissapput. Oqallinnerlu toqqaannartumik KNR2-kkut nalunaaqutaq ataatsimiit aallakaatinneqassaaq. Aallakaatitsinitsinni eqqaavarput oqalliffik qulaarpaa imminut toquttarneq pillugu sammisaqarfiusussaq nalunaaqutaq 19.30 arfineq-pingasoqaqqaniit aallartissasoq, tassa minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata aallartissaaq. Siullermilli pisarneq malillugu silamut ilimasaarut aqagumoortoq saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Uagullu aamma pisarneq malillugu aqagu nalunaaqutaq 19.00 arfineq-marlunniit TV-kkut nutaarsiassanik saqqummeeqqissaagut, unnussiorluarisi.